Sebentar, pemirsa, ini mesin air ground hose 250 tidak mau naik ke toren atau kecil sekali. Kita analisa satu persatu. Sumurnya agak jauh, kira-kira 4 meter dari pompa di dalam kamar ini atau di gudang ini. Kita ukur dulu permukaan air. Kita ukur dulu, Cak. Strukturnya segitu, coba. Nah, coba diukur berapa meter kira-kira. Sepertinya air masih tinggi, berarti permasalahannya ada kemungkinan di dalam ini. Mau kita angkat pipanya, kita analisa, ada kemungkinan mampet atau nozzle-nya atau switch-nya atau venturnya mampet. Ternyata permukaan masih 7 meter, berarti air sepertinya masih sangat banyak. Oh, ituan. Rumah ya? Iya. Ini sumurnya. Ini kita proses mau pengangkatan pipa yang katanya boran dalam. Cuman kebetulan ini plafonnya sangat pendek, ada kemungkinan kita potong-potong. Mau nggak mau, jadi untuk selanjutnya kita nggak akan memotong-motong lagi, lebih mudah pekerjaannya. Kan kita pengangkatan pipa udah selesai, harus kita potong-potong jadi 2. Jadi itu pembengkakan anggaran ya. Pembengkakan anggaran. Sangat banyak sekali pipanya. Kita lihat juga mata setnya. Kita copot, barangkali switchnya mampet. Ini sudah saya angkat, mata jetnya saya bersihin, tapi ternyata saya curiga. Tadi saya getok ada gram-gram kecil seperti ini, jadi dia akan menyumbat apa itu, kayak sebangsa nozzle yang di sini, atau switch yang di pipa hisapnya. Jadi dia akan menghambat proses penyedotan. Yang satunya pipa tekannya kurang bekerja maksimal, pipa 1 nya, karena nozzle yang di dalam ini mampet, jadi terhambat. Ini venturnya saya copot juga dulu. Kadang-kadang karena penyebabnya apa, kadang-kadang gram-gram itu berasal dari pompa, atau pas kita mancing, atau memang dari awalnya kurang hati-hati. Dan juga termasuk salah satu penyebabnya adalah strainer di bawah mata jet itu terlalu besar, yang seperti ini. Jadi kalau seandainya ada kotoran yang masuk di atas ukuran lubang switch, jadi ini terlalu besar kalau menurut saya, versi saya. Jadi sebenarnya cukup seperti ini aja, nggak usah dikasih yang besar, nggak usah khawatir. Apalagi boran dalam dan boran yang sudah bersih. Sebaiknya untuk menghindari hal-hal yang tidak atau komplainan dan sebagainya pekerjaan kita, kita jangan membuat lubang yang sebesar ini
yang ukurannya lebih besar dari lubang switch yang di mata jetnya, lubang ventur juga yang di mata jetnya. Itu sekedar info dari saya aja. Material tambahan yang kita butuhkan cukup banyak sekali, dan mata jet saya putuskan untuk diganti karena udah terlalu dekil. Mata jet Shimizu saya pakai yang original. Banyak sekali materialnya ya. Dan saya memakai lem biasa True Blue. Jangan lupa kopi hitam coy, lengkap dengan gorengannya from Indonesia. Yang bersih. Bismillah. Aman. Balik aja. Enggak, itu balik aja. Mata jet aman ya? Mata jet aman? Aman? Sangat banyak sekali tambahan sambungan baru. Terlalu Udah masuk ah. Mana? Oke. tuh, iya. Oh, yang satu-satu ya? Jadi kayak kawan aja.
Jajar. Tinggal atu-atunya itu. Ini paling atas. Ikat deh. Ada magnet. Ini apa lagi jajar banget ini. Diketat mas. Iya. Ketatin mas. Ini Nah, yang tadi yang Dua lapis. wis. Tunggu deh ini. Turun bro. Oh ini ganti nih. Aku bilang tadi setiap potong dipisahin jodohnya ini potongan ini. Ya gitu. Duyung kan kayak itu. Kapan bukti dong? Jungjing. Gawat tuh. Ini Mas Dewa nih. Ini bahaya ora? Kok Ikat ini. Asline iki nek ora kelebonan apa ngono. Yo sak umur hidup hampir. Nek kurang dari. Nah, sing awet iki yang nganggo pipa anu kuwi to pompa sing bertangki. Ya. Kalau mau kayak Shiba enak nih ya. Iya. Air ketahuan. Iya. Iya. Pompa yang bertangki kuwi kalau bertangki itu aman agak sulit karena ada saringan itu Ada kan. saringan. Kalau diculik kan? Nggak usah. enggak sih, enggak. Turun mas. Tur. Ya, Angkat angkat. Apa? Ya. Ini ruder. Ada. Sering sore nanti. Di bawah udah. Ini kita udah masuk semua, tinggal proses mencoba pompa, menormalkan pompa. Sepertinya pompa normal. Pressure untuk sementara karena belum saya naikin ya, karena pompa Groundforce itu sensi banget. Pressure-nya di angka 3 bar. Stop aja segini dulu. Tapi udah stabil alhamdulillah. Jadi saya bisa menyimpulkan bahwa memang kerusakan di penyebab dia tidak mengalir itu di mata jet. Di mata jet, jadi nozzle atau fluid lampu kemasukan kotoran itu menghambat proses section headnya, sebabnya. Jadi kita tekannya nggak bisa maksimal. Akibatnya seperti itu. Sebenarnya akibat itu nggak terlalu ini atau sepele, cuman karena ini boran dalam, jadi pengerjaannya juga butuh biaya yang tinggi. Belum mencair Pak. Seperti itu, bibitnya lumayan bagus. Ini pun masih saya hambat karena Groundforce ini powernya sangat besar ya. Dan ini salurannya mendatar harusnya lebih tinggi, sensi sekali untuk penyesuaian stoppernya.